Kadang-kadang secara umum kita dengar, makkeda alhamdulillah, lancar-lancar mita usaha. Atau alhamdulillah, mega-ega mita dalle. Kalimat itu mencerminkan bentuk rasa syukur kepada Allah. Tetapi yang jarang mabiasa ringkalinga, yarega jarang ringkalinga, ketika kita bertemu dengan teman, bertemu dengan sahabat, ya, sahabat sekolah dari SD, dari SMP, dan seterusnya, siruntuki sia di pertemuan, kada ya, maka tu kadange, sahabat. Makkeda, alhamdulillah. Iyaro seddi usukkuruki ladeki Puang Allah Ta'ala, Nengka tappa matinulu ka seddi mabbere jama. Bai, masumangeng ladde seddi ko loka mabbere jama ki masigi e. Maka itu tingkatan rasa syukurnya itu sudah di atas tadi dengan bersyukur karena sifatnya materi. Iya. Atau makkedai, alhamdulillah. Fitu anureta, de'na gaga tenrisuroang makessing maneng dakke ibadana wae, syukur laddeka. Iya. Sebelum-sebelumnya terkadang antara mereka sendiri yang massasa hanya karena persoalan sedikit. Tapi alhamdulillah saat ini karena nasihat-nasihat, mungkin karena doa-doa, sehingga kami satu keluarga ini meskipun sudah berbeda tempat karena sudah punya pekerjaan masing-masing, anak-anak sudah di sini dan di sana ada tempat, alhamdulillah, makessing maneng dakke ibadana. Nah, itu sudah berada pada tingkatan-tingkatan khawas. Sehingga di dalam kalimat, "La in syakartum la azidannakum," ri sesena tongki sukkuruki pappedalle'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan nikmat tersebut, samanna simata mareppei ri decengnge, samanna simata sokkininnawa feneddinna nafigau fakkasiwiyangnge. Ya itu. Apapun bentuk nikmat Allah, agi-agi rufa-rufanna, iyaro pabberena, pappedalle'na, engkae nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataukah mungkin apapun bentuk takdir kita dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, nekia mappurennui atiewe, ada rasa bahagia atas hadirnya nikmat tersebut atau mungkin takdir tersebut, maka di situlah Allah menetapkan, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum lil jannati zumara," termasuk di antara mereka semua nanti itu berbondong-bondong memasuki surga Allah Subhanahu wa Ta'ala atas rahmatnya. Oleh karenanya, menurut pattarona para ulama kita, iya manenna sitongenna rupa tauwe, apapun statusnya, apapun posisi hidupnya di dunia ini, engka manengngi berpeluang lolongengngi iyaro yasengnge surugana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan catatan sepanjang mereka itu bahagia dan punya rasa syukur atas nikmat tersebut, menyebabkan dirinya taqarrub ilallah, simata makawe'i ri anu makessingnge, nennia simata masumai peneddinna pigau'i pakkasiwiyangnge. Ada di antara empat, termasuk simata rifuriki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan orang-orang yang seperti nanti itu mendapatkan tempat yang maqaman mahmudah, yang mulia. Bukan cuma di akhirat nanti, tapi di dunia. Demikian pula sebaliknya. Di antaranya adalah termasuk orang yang diberikan takdir wettunna ri lino mamase-mase kasi atuo-tuongenna. Ya, termasuk dikatakan wasaqiyun fid dunya. Mamase-mase ki ri lino. Termasuk pallolongenna ri lalenna tassessuwenniwe, ya, bettuanna engkana wedding naposisambung anrena sibawa keluargana. Nekia dengan takdir Allah seperti itu, pappetoto engka riwereng Puang Allah Ta'ala makkuro keadaanna, de' nengka natunra-tunrai nennia de' nengka memberikan ucapan dan kalimat seakan-akan tidak menerima pappetotona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidupnya miskin tidak pernah merubah sikapnya untuk selalu beribadah, termasuk sholat. Walaupun kelihatan anak-anaknya sederhana, pakaian yang sederhana, tetapi tidak pernah merubah hatinya dan istiqomahnya untuk senantiasa beribadah. Sempajanna de' nengka nasekke sempajanna, bahkan selalu berjamaah. Bahkan nikmat rezeki yang Allah titipkan kepadanya walaupun sederhana, tetapi bahagia. Mario matu feneddinna. Simata mario matu feneddinna. De' nengka napunnai sussa, de' to nengka napunnai engempurung. Pada itu mabiasa narekko mariawa-riawa pakkalinoangnge, mabiasa-biasa iya engka kajajiang ri sesena rupa tauwe. Samanna nempurui to engkai waramparanna. Ya, samanna. De' to nakko maneng. Samanna mi. Samanna nempuru. Samanna engka mompo addengki ri atinna. Tapi orang tadi ini tidak. Apapun nikmat Allah yang ada pada dirinya, nasukkuruki. Bahkan bahagia atas nikmat tersebut, meskipun sederhana. Nah, ini termasuk orang-orang yang mendapatkan nanti berbondong-bondong masuk ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala atas syukurnya menikmati rezeki Allah. Nekia engka to riwereng pappedalle mega, waramparang mega. Nekia harta yang Allah berikan kepadanya, rezeki yang melimpah ruah diberikan kepadanya, justru rezeki dan harta yang melimpah itu semakin mendekatkan hatinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin memanfaatkan rezeki dan harta tersebut untuk kepentingan orang-orang yang memang layak untuk dibantu. Menyantuni anak-anak yatim, mendirikan masjid, mendirikan sekolah-sekolah, setiap Jumat mungkin memberikan berkah Jumat, bahkan menelusuri tegi monro koe kota-kota Sengkange, engka kasi siladde pasirapi anrena lalenna tassiminggue. Iro nasappa. Sehingga rezeki yang Allah titipkan kepadanya menjadi manfaat. Ini riasengnge khairun nas anfa'uhum linnas. Termasuk ini, termasuk golongan orang-orang yang nanti sipakario, sipakarua-rua, nennia sipakarennu muttamai surugana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ada juga diberikan rupa yang luar biasa, ketampanan yang luar biasa, kecantikan yang luar biasa. Tetapi ketampanan dan kecantikan yang Allah berikan kepadanya membuat dia sangat bersyukur kepada Allah. Dan orang-orang yang seperti itu juga mendekatkan diri kepada Allah. Maka ditahu, wah, sikenna tongeng daki fatta-fatta tongeng ero. Iyatona makessing tappana, iyatona makessing ibadana, iyatona mabessa, iyatona macca, iyatona macca mappakalebbi. Wah, makessing ladde daki. Manengka tau sikenna-kenna tongeng rita. Ya. Engka to sebalikna. Engka to sebalikna. Iya. Itona biasa mappisussa. Nengka roca alena si. Nengka masalah alena si. Iyatona de jarang iruntu'ki onrong-onrong addeppu-deppungeng makessingnge. Sempajanna de gaga sikaru-karuang, jumana lagi de gaga, wettu ramalangnge de nappuasa. Iyatona tu mafeddi. Iyatona makonja tappana. De na gaga kasi. Jadi makkeda tauwe, loko tu diaga. Iya, loko singa babua, de ko ja sifa'mu. Iya. Nama malaika'e samanna maceto mite. Aini. Ini pertanda bahwa de gaga fabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka ri tungke-tungke tasseddi tau. Narekko nafurennui nennia nasukkuruki, dan itu menjadi media, itu menjadi sebab simata mareppeki ri sisi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itu dia mengantarkan kebahagiaan yang hakiki di dunia, lebih-lebih di akhirat. Contoh, engka sahaba'na Nabitta riaseng Bilal bin Rabah. Iyaro Bilal bin Rabah, narekko makkitaki masalah kehidupan dunia, sangat sederhana kasi. Sangat sederhana. Yako mabbicara siki masalah fisik, ai, menengnge de gaga batu mata putena sibawa isinna maputena, de gaga mapute ke laleng. Ino riaseng bolo keppu tongeng, Pak. Hitam pekat. Hitam pekat. Nekia engka amalanna, engka amalanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam sendiri yang langsung memberikan tanda, memberikan keyakinan. Maka diko namatu Bilal termasuk lise surugana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan engkani furu wengkalinga seppa-seppa sandala'mu ri laleng suruga. Kira-kira aga amalang-amalammu selama ini? Padahal kurita kasi to peddi. Ya. Laing itu to peddi, laing orang sakit. Ha, biasa makkedaki, "Iya, iya, kita ini orang sakit." Ya, bukan. Ya. Makkedaki to peddi iro bahasa-bahasa umum iro makkeda kasi to peddi itu kasi itu. Padahal desa na mapeddi, desa na malasa. Ya. Bahasa tomi hari kita weh. Mengkalinga naseng. Engka amalan-amalanna iyaro Bilal bin Rabah, termasuk di antaranya adalah narekko furai majjenne, musti massempajang. Jadi engka sempajanna ketika sudah berwudu, itu namanya sholat wudu. De nengka nasakka iyaro. Padahal sholat sesudah berwudu, de nengka nafigau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nekia, iya Bilal bin Rabah, de nengka nasakkai. De nengka nasakkai. Artinya apa? Iyaro takdirna Puang Allah Ta'ala lao ri alena, hidupnya sederhana. Rata-rata di masjidnya dia tinggal, tetapi tidak pernah berubah di dalam hatinya untuk jauh daripada Allah dalam hal ibadah-ibadah. Narimakkuannanaro, apapun kondisi hidup kita, sogiki, kasiasiki, pejabaki, masussaki, apapun hal hidup kita ini, aja lalo nassabari iyaro engkae nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nato mabela riasengnge pakkasiwiang. Karena memang ada kondisi-kondisi tertentu, Pak. Ada kondisi-kondisi tertentu samanna sedding, makkedaki, "Wah, yakko fikir-fikiriki seddi bateku massempajang. Manengka mappakmani kasi bawa dalleku." Narekko fikir-fikiriki bateku massumbang, apa namanya, bersedekah. Yakko sujuma de nengku sala iro pasti massidekkaka. De nengka nasala cellengangnge, tettei tassisebbu rupiah de nengka nasala iro. tungke-tungke Juma, tassisebbu rupiah, de nengka nasaliro tassisebbu. Tassisebbu rupiah, manengka manengka. Mappakkubada lekku. Oh, jadi memang di Islam itu dia kamu ini, ya. Iro. Nah, seakan-akan apa yang menjadi takdir baginya, de naterima. De naterima. Demikian pula kesekiranya lebih besar daripada itu. Nah, contoh, Nabi Yunus alaihissalam. Beliau adalah seorang nabi dan seorang nabi Allah. Meloi nappita Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda narekko makkuiro parinsina tauwe, de namungkin ebarai onro-onro lino, de nengka namariawa onrong. Tettei simata ripaterenre riakka ri tujunna onrong malebbi. Pada suatu ketika Nabi Yunus alaihissalam setelah meninggalkan satu daerah, nasaba koro kampongnge samanna de metto na gaga, ressani fatalinga tauwe. Ressa'na rifatalinga tauwe, rifadangi ri tujunna anu madecengnge, rifangajari naseng rifakasiri. Rialleppa-leppangi decengnge nasengngi tau jangeng. Jadi pada saat itu ketika naik perahu ingin menyeberang ke tempat yang lain, iyaro koro wettuewe nasaba sarai lurenna iyaro lofie, sarai. Makkedani pappalofie, siagaki sibawa konye musti engka ribuanno tasi. Narekko de ribuang seddi musti mate manekki. Jadi makkedani ro seddie, yakko perlui, idi bana ribuang nasaba macoca toni. Macoca toni, idi na ribuang. Iya, malolo-lolo mona mufa iye. Makkeda Nabi Yunus, de napakkoro, aja, de napakkoro. Aga fale carana? Dilotrai. Nasaba iye massibawa catoi, catoi buangi Nabi Yunus. Makkeda Nabi, aja, aja. Musti difassalamai, musti kita jaga ini orang. Karena dia adalah nabi. Tapi Nabi Yunus tidak. Maka dia musti dilotrai. Nigi-nigi, ebara dilotrai ya, bahasa paling malemma ripahang. Ya, malemma ripahang, dilotrai. Nigi-nigi maddenna asenna, iye naro ribuang. Ya. Gangkanna wekka siaga riulangi ro, tuli Nabi Yunus. Tuli Nabi Yunus. Naiyaro engka koro, de naloko Nabi Yunus, aja na naseng iro, iulangi si memang. Na wekka siaga ni ulangi tu Nabi Yunus menre. Tuli Nabi Yunus te, engka senna menre. Jadi makkedani Pangulutta Nabi Yunus, aja tasussangi tu. Tasagenang ati, iya metto napake totori Puang Allah Ta'ala. Ino rusukkuruki, iya napake totori Puang Allah Ta'ala. Termasuk, saya ini adalah orang pilihan. Iya napilih Puang Allah Ta'ala. Aja na tamasussa. Jadi dibuanglah. Dibuanglah di tengahna tasi'e. Okkoni ro monro nappita kuasangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba keikhlasanna Nabi Yunus, keikhlasanna Nabi Yunus rela ribuannonno ri tasi'e, neke sisambungi keikhlasanna pangulutta Nabi Yunus sibawa akuasangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pole Puang Allah Ta'ala parentaingi iyaro balewe. Sarekkuammengngi nemme'i Nabi Yunus, nawedding salama pole rikki pakkanre-anre ri tengngana tasi. Ya, ri tengngana tasi. Okkoni mono nabaca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Kenapa kada ada kalimat la ilaha illallah? La ilaha illa, de'gaga fuang, de'gaga onro yaddakkari, de'gaga onro yappesonai, de'gaga onro mello doang, de'gaga onro sanresi, sangadinna illa anta, sangadinna idi Puang, idi Puang. Inni kuntu minaz zalimin, majeppunna sitongenna aleku, e Puang, ubawa-bawa mi kasi aleku. Nasaba ero wettue engka seddi kaum nasalai Nabi Yunus, nasaba ce talinga, ce dipangajari tekkoro kampung, ce dipangajari. Sehingga berusaha untuk meninggalkan sementara. Nah, inaro nabaca, nabaca matteru, nabaca matteru, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Akhirnya ikan yang besar tadi itu de' sengka namasussa koro Nabi Yunus selama berada dalam perut ikan. Na pada mistane koro lada naseddi peneddinna. Pada mistane. Itu namanya berlaku sifat, berlaku zat kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menurut fakkita mata tau, mateni, nasaba nemme ibale, nekelengi nakuelo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina tu makessing simata baca, dibaca-baca, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tassunrewe jama-jamatta, pole sussa peneddingnge, pole feri-ferie, atau apapun kondisi kita, bacalah kalimat-kalimat itu, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Engka pura biasa ro tomatoa ki Bone, nasepurana wappajajiang itu, wettunna lo memmana anakku. Loi memmana. Nasamanna, wah, mabbinre-binre ji kita nyawana wita. Wingngerangi ro naseng pura wingkalinga, maka baca naseng itu. Nasaba sussa tu moloi. Terancam tu jiwamu. Bacai. Jadi nabaca, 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 nabaca. Nappa iyaro indo'na nabaca, nabaca ko waiye, nappa nafinungang. Alhamdulillah. Nasaba pattulunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala riamasei nasaba iyaro paddoangengnge, elo ullena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, anak lahir dengan selamat, indo'na hidup dengan sehat. Alhamdulillah. Nekia, jangan kita mentahkan doa itu sendiri. Pekko irasa dimentahkan itu doa. Maka dah, baca wekka pitu na makko matu sedding. Nne kapa dene jaji, iko ija baca. Pada matu ko melo doa ke, Puang kasi. Anu mudahan Puang tamaseka kasi. Weddingang mani ulolongang iyaro dalle. Weddingang mani ulolongang iyaro proyek. Weddingang mani ulolongang iyaro usahae. Nekia di akhir doa itu, nasaba malewe'ni siampuleni lo doa makko de' nakkana jaji, jangan kita katakan, "Ai, urasa de' nulle jaji jama-jama. Urasa na siabbu na melo dan nulle kapang, dan mitu dalle ko kapang." Jangan. Aja'na matu idi paimeng mentahkan itu doa yang kita doa. Yakinkan. Yakinkan. Aga yaseng yakinkan? Mungkin Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak memberikan pada saat itu atau kita, tetapi anak dan cucu kita yang menikmati rezeki itu. Ada orang berdoa hari ini, yang menikmati doa itu adalah cucunya. Misalnya, seorang Haji Kalla, wettunna makkareso beliau, hidupnya masih sangat sederhana. Neke ingga nikmati ro wassele paddoangenna adalah seorang anaknya. Iya. Itulah passabareng dena weddikki madoraka ri tu de pajajiatta nennia ri neneta. Karena mungkin apa yang kita nikmati hari ini, mungkin kaya, pangkat dan jabatan, ilmu dan sebagainya, itu adalah merupakan berkah doanya tomatoatta atau doata neneta. Paddoangenna neneta. Kita dapat membuktikan doa Nabi Ibrahim alaihissalam yang mendapatkan keberkahan yang sangat sempurna, doa Nabi Ibrahim alaihissalam, bukan Nabi Ismail saja, bukan Nabi Ishak saja. Neke Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkah doa Nabi Ibrahim itu, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi nabi dan rasul, bahkan sayyidul anbiya wal mursalin. Ya, itulah sebab aja nengka naleppo paddoangetta. Setiap akhir salat dan kapan dan di mana saja, selalu kita berdoa, karena doa itu mungkin hari ini belum dikabulkan, ditai secara zahiriahnya, ditetap pada fasiliner Puang Allah Ta'ala, mungkin bulan depan, mungkin tahun depan, atau mungkin anak cucu kita yang mendapatkan keberkahan doa itu. Ya. Hadirin saya muliakan. Oleh karenanya, ibadah yang kita lakukan ini adalah merupakan bentuk rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga betul-betul kita nikmati ibadah itu. Contoh, kemudian de gurutta, narekko pegauki seddi ibadah termasuk sempajang, betul-betul massempajang tongekki. Betul-betul kita usahakan kekhusyukan di dalam sholat kita. Iya. Engka denre calon pengantin di kantor KUA Tanasitolo. Tapi de' usa kada to Tanasitolo ga atau saliweng Tanasitolo ga ro. Dua iyaro calon pengantin mappasang kasi, be, iya manenna mitai. De' siseng-siseng gaga nisseng raka'na sempajang, de' sigaga kasi'na. Padahal iyaro urane duda. Mo maaf ko duda. Tenni diwaseng. Imero nangir. Malolo mupa, Pak. Duda. Kada ka kaganata endi nasayeng kasi. Utani masalah sempajang, kada ka biasa maki massempajang. Na siaga lima sempajang uteppu na de' gaga mattuju iro raka'na. De' gaga mappa, subuh pula bana teppu subuh. Subuh na teppu. Kada dua. Iyaro sesae. Loro, assara, mangaribi, de' gaga. Iya tuli pancing toni, makkada ka ko loroi, tellu ga, lima ga naseng tellu. Yang penting kana teppu. Pole koro uteppui. De' mana kana sangka makkada hade, apa? Ini. Onnang ero, onnang kasi. Iyaro maladde unawa-nawi makkada maga na matu kasi anakna iya. Nappi raka'na sempajang, tenna baca-bacana. Tenna baca-bacana. Apalagi baca-bacana. Akkada agani ana sempajang subuh e, agani ana sempajang loro. Imirna aku tenang. Makkada wedding ka ku makkutana. Makkada aga. Makkada aga baca-bacana to malessi. Apa aku makkutana baca-baca sempajang de' misseng. Iya. Itu makkutana na duda no tu. Kana siapa mana? Ini tu makkutana baca-baca kana malessi. Iya, ini makkutana. Ini mau sempajammu. Nakko makessing sempajammu, narekko kakkulle Puang Allah Ta'ala, narekko watang Puang Allah Ta'ala. Hadirin saya muliakan. Ini betapa pentingnya ibadah itu dekat di dalam jiwa kita. Nah, oleh karenanya, sininna iyero pabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, apapun sedikit banyaknya, maka jadikan semua itu menjadi taqarrub ilallah, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin saya muliakan, sehingga tidak ada satupun pemberian nikmat Allah bagi orang-orang yang memahami yang namanya ibadah, yang namanya nilai syukur kepada Allah, pasti semuanya bermanfaat dalam hidupnya. Sebagai kesimpulan, kalau ditambah waktu, sempajang isya. Yang pertama, bahwa janganlah pernah berhenti hati ini zikrullah, senantiasa mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, apapun kondisi dan apapun yang kita alami. Bahagia, sedih, susah, dan apapun halnya, senantiasa kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wa husna ulaika rafiq. Ya, Puang, tewerengnga pappedalle nennia akkamaseta Puang. Pada to engka tewerengngi nabi, surona Puang Allah, surota Puang, nennia to madecetta, to mafuetta ri lino, lettu ri akhir. Itu. Kemudian yang kedua, kalimat-kalimat zikir yang selalu kita lafazkan. Agi-agi nassabari yarega simata mancaji bagian ibadah dalam kehidupan kita sehari-hari. Engka tau namanya mamettoni peneddinna pigoi narekko purai massempajang Isya, nalanjutkan dengan witir misalnya. Mattentu mettiro. Engka to tau napuji mettoni habbaca iyaro baca-baca Qurangnge, surah-surah beberapa dalam Al-Quran. Ada beberapa surah. Bahkan ada di antara sahabat Nabi, termasuk orang penghuni surga, napuji baca surah Al-Ikhlas. Tungke-tungke massempajang, namua pura mappongoppo, tette nabaca surah Al-Ikhlas. Tette nabaca Qul huwallahu. Tette nabaca Qul huwallahu. Jadi makkeda sahabat e, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, engka sahabat koro samanna engka tareka-tarekana." Makkeda magai, "Na pura massempajang, namo mappangoppo imang yolo, tette nabaca alena surah Al-Ikhlas. Apalagi ko alena mappassempajang, tette itu turo Al-Ikhlas, de nengka nasalero. Namo pura nabaca Fatihah Al-Quran, tette nabaca Al-Ikhlas, tette nabaca Al-Ikhlas. Na de nengka engkalinga surona Puang Allah Ta'ala tabaca iro." Makkeda Nabitta, "Ubirakai." Lettu'ni ku yolona Nabitta makkeda, "Idi naga tau simata tapuji baca surah Al-Ikhlas?" Makkeda, "Iye, surona Puang Allah Ta'ala." Makkeda, "Maga mupuji baca surah Al-Ikhlas?" "Makessing toha sanaddi panelliku, surona Puang Allah Ta'ala, narekko baca iyaro." Makkeda Nabitta, "Iko na termasuk ise surugana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba mupuji baca Quran engkae mancaji kalamullah." Hadirin saya muliakan, mudah-mudahan pada engka nawerekki sunge umuru malampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nennia mappoji ri ibadah, kamanakki pada nawereng kehidupan sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah, insyaallah. Wabillahi taufiq wassa'adah. Sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.